abantwana kaThixo ndahlangana nezwi lenkosi ebutsheni bam, ndamamkela uYesu. Ngela xesha ndandisindiswa, ndamvuma waba yinkosi nomsindisi. Ndiyamthanda ke uYesu. Noko sendihleli nayo inkosikazi 17 years, sitshatile sobabini. Kusemnandi ngendlela emangalisayo. Ukusindiswa ke, xa usindisiwe uyinkonzo apha etendeni, uyinkonzo ngaphandle, uyinkonzo ekhaya. Awuhlukani nalento okuthiwa kukukhonza. Siyevana abathandekayo. Xa uthola uJesu uthola ubudlelwane phakathi kwakho noThixo. Iyo lento siye sithi si-emphasize into ethi awukwazi ukusindiswa uphinde kuthiwa wehlukene nomfazi ukholwa. Uqale uhlukane noThixo, then ube sowusehlukana ke nomuntu, ngoba soze uvane nabantu, uxabene nabantu. Neyiphi noba nilwa kangakanani ekhaya, ifamily ayinaxolo, funeke kucheke uba ba-right kangakanani aba bantu noThixo, ngoba xa u-right noThixo uzawuba right nabantu. Incwadi yemizekeliso ku-16 uverse 7 ithi ukuba indlela zomntu ziyamkholisa undikholwa, uzenza neentshaba zakhe zihlekisane naye. That means nantoni na apha ebomini bakho ekwenza ungevani nabantu, i-relationship yakho noThixo i-healthy kangakanani. That's why ke sisithi xa usindisiwe, sibona abantu besithi basindisiwe belahla amakhosikazi nabayeni babo. Inye ireason yokuphuma emtshatweni kukungaxolelani kwabantu. Kuliwelani? Kuliwa kuba asivananga noThixo. God is love. So apho khona uThixo kukuthando olungummangaliso. Ukuba kuthiwa evangelini kudivorce abantu abasindisiweyo, fanele uba sizivele njengamasindiswa sihlazeke kakhulu. Loo nto ichaza ukuthi siphila ngaphandle kwakhe uThixo. Ngoku si-expozekile njengoba besikade singabantu ebebengabonakali nje. Ngokudivorsa kwabantu ebesibatshathisa izolo, loo nto ichaza ukuthi lihlazekile ivangeli. Sifanele uba sixa sihamba phakathi kwabantu abangakholwayo sizifihla amehlo, sineentloni lehlazo lokwehlukana kwabantu phakathi kwethu endaweni kaThixo. Itani izandla zethu. Now sifunda lamazwi othandaza. Yintoni eyenza abantu bathi bekhonza kodwa bangaziveli uThixo? Ndasindiswa ngo-94. Kodwa njengoba ndasindiswa ngo-94 nje, intsha lento apha kum yokusindiswa. I'm over 31 years ndasindiswa. Eyona nto ndiyiqaphele kakhulu ntoba njengoba ndasindiswa ngo-94 nje, andiluqheli usindiswa, aluqheleke usindiswa. Andibikho mdala kwisalvation, ndiloko ndifunda, ngoba into emali ngalo alifani necawe. Icawe ihambe inezinto emane isitshintsha phakathi, kodwa isalvation impilo yakhona inye, i-holiness. Yahlukanisa umuntu nezono. Ngashunyayiswa ke loo nto yokwehlukana nezono. Yandinceda ke laa nto, ngoba ngela xesha sasindiswa zazinganintsanga icawe. Icawe yayigqamile, yayi-Faith Mission, ne-African Gospel, ibe yi-Assemblies of God, ibe yi-Power, ibe yi-Baptist. Zinkonzo zazigqamile ezazikhona ngelo xesha. But eyona nto ndizama uyicacisa into yoba xa efika uYesu
nothisa ngokuvuswa kwesazela sakho. Yabona bangaba uYesu ufikile, masiphile isazela. Masiphile isazela sakho sivuke. Kube khona into eyoyikayo apha kuwe xa uzokwenza into engibheke ecaleni. Oyike, uzawuthetha igama elibheke ngapha, oyike. Iyona nto eyasigcinayo nesa sigcinileyo ukusindiswa. Cela ke sibone lamazwi okhawuleza kule ncwadi kaYohane chapter number 15 verse number 3 yedwa okhoyo asifundele uba ke kodfunde le verse ka chapter ka verse 3 kwesiXhosa sitsha chapter 15 uYohane uYesu uthetha nabafundi bakhe nina ke senihlambulukile imfundiso endinifundise yona, hlalani nimanyene nami. IsiXhosa esidala ndiyasithanda ke kule verse sithi sona nina esenihlambulukile ngenxa yelizwi. Nina esenihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni, hlalani kum. Kusho ukuthi abantu abaqualifyela ukuhlala kuYesu ngabathe xa beliva elizwi la ngaba entertain. Lo mculo besiwucula apha uthi ilizwi lahlaba inhliziyo yami, landibonisa ilizwi ukweduka kwami. Yona nto eyenziwa lilizwi xa lifika emntwini, lihlaba ilizwi inhliziyo yomuntu. Lagqiba ukuyihlaba limbonise umuntu ukweduka kwakhe. Uthi ke ngoku Yesu, nina ke esenihlambulukile. Ngoba kushunyayelwe izolo, ngoba uYesu wathi xa ethetha abantu wandula wazivula ingqondo zabo. Wayesebacacisela uYesu ngesibhalo esithi kumelwe ukuba unyana womntu efe ubunzima, nokuthi egameni lakhe uYesu kufanele uba kushunyayelwe iindaba zenguquko. Ngoba abantu ukuze bakhonze uThixo funeke baqale baguquke. Eli gama lithi ukuguquka litsho utshintsho, litsho ukutshintsha ngokwasengqondweni, litsho ukutshintshwa ngokwasemoyeni. Ukuba aba bantu abakhonza uThixo funeka ingqondo zabo ziguqulwe, bangaboni ngendlela ebebebona ngayo. Alibonge igama lenkosi. Fanele ba ingqondo yakho xa usiza kuThixo uqiniseke uba iguqulwe, because awuzukwazi ukuzi-understanda izinto ezithethwa nguThixo unala ngqondo ubunayo lingekafiki ilizwi likaThixo. Now uthi kumbhali kushunyayelwe iindaba zenguquko. Uthi ke uYesu apha, nina ke esenihlambulukile ngenxa yamazwi, nihlanjululwa lilizwi. Ngoba ilizwi likaThixo awuliva likushiye unjalo, lifanelekile uba likwenze ube mntumbi xa sewulifumene, likwenze uhlambuluke. Uthi uYesu, nina ke seningenile kule nkonzo yenhlambuluko, hlalani ke kum. Kusho ukuthi abantu noba bekhonza uYesu, kukho abantu abangekhoyo phaa kuye, abangahlalanga, elinde ukuba mabade bahlambuluke. Balivile ilizwi kodwa bakahlambuluke. uYesu akathethi nabantu abeve ilizwi ngoku. Uthi nina enithe naliva, nakugqiba ukuliva nahlambulula. Uthetha nasebeyenzile into yokuzingcwalisa. Uthi ke ngokubo, hlalani nansi indawo kum. Yabona abantu abaninzi bayasindiswa, bakhonza uThixo,
baprofethe side sibathembe njengabantu. Sithi umama uhleli mani, lo mama kuYesu uzinzile, kanti lo mama akekho kuYesu, uhleli nje enkonzweni. Simthembe lo brother because uyacula, uyashumayela, kanti lo muntu ushumayela engekho kuYesu. Hlabelelo lo sisi sicinge bathi ayihlabelela kanje kuyamazi uYesu uhleli kuye, kanti akekho kuYesu. Kuba kuYesu akuhlali noma ngubani. Nina esenihlambulukile ngenxa yelizwi, nihlambulukiswe lilizwi. Amen. Ningayekanga izinto kuba inkonzo le ithi yekani. Amen. Niyeka izinto kuba ilizwi liyanicoca, liyanihlambulula. Uthi ke uYesu, nina ke bantu abanjalo enihlambuluke ngenxa yelizwi. Uyabona xa uhlanjululwe lilizwi, ukonfessiswa lilizwi, utshintsha indlela zakho ngenxa yokuva ilizwi, nokuba ngaba icawe le ingahamba ihambe itshintshe, ngoba icawe iyatshintsha ngokuvela kwabantu. Sasinenkonzothi niyayistrict kakhulu, i-African Gospel ne-Assemblies of God, ne-Faith Mission le yayingenje, nelakhi yoba ndikhonze kuzo izinkonzo yayingenje. I-African Gospel wawuthwala, wawungafaki macici, wawunga-makeup, wawungeke uzibone ezinye izinto. Kodwa namhlanje xa ujonga ezi zinto zasikade zikhalinywa yiyo kudala, banazo abantu bazo namhlanje, because yaba ngumthetho into yokunxiba ngolhlobo, kanti abantu bakhona abayivanga ilizwi. Lo yena wayibafundisa wayifumene izwi, kwathi ukuthi apha ekuhambeni kwexesha ihamba izala abangalivanga ilizwi. Yaba ngumthetho lento yokuqoka. Assemblies of God wongeke uhambe udibane nomama egqoka ibhlukwe, wongeke umthola umama ongathwalanga e-Assemblies of God. Kodwa today ubona amakholwa akhona asezibhulukweni. Now abetha izinto ezazifundisiwe zaluncedo phambili, because kuhambe kuzalwa abantu abangazalwanga lilizwi ukuze ba-align ne-teaching yalamabandla. Jesus. Amen. Alibonge igama lenkosi. One day nje ma ngishumayela nje ngiphila, ngiyoshumayela eGauteng kwamanye walamabandla. Now ndihamba nenkosikazi, inkosikazi kayitshata nayo ngo-2008. Ndayixelela xa nditshata ba ndifumene izwi apha eBhayibhileni, ndikhule eFaith Mission, ndaphuma eFaith Mission ndangena e-Assemblies of God ngo-2021, 2001 ndangena khona, ndafika kufundiswa. Uyabona xa into elilishwa namhlanje, enye into endela icawe namhlanje tatuwalu kukuphela kwabefundisi. Abefundisi abekho esicaweni, into nakho abantu abanegama lobufundisi bengenqi nabufundisi. Abafundisi abantu banamhlanje abafundiswa. Uyabona uma ndinxibe kanje nje, ndafundisa ukunxiba ibhatyi notayi, ndifundiswa ngabefundisi ababekhona. Ndafundisa indlela yokunxiba, ndifike enkonzweni kuba besinabo thina befundisi. Igama lenkosi malibongwe. Nina aninabo abefundisi. Nina abantu abazibiza ngabefundisi bengengabefundisi. Iyo. Yes, amabandla namhlanje ane preachers, not teachers. Akanabo abefundisi bezwi. Yiyo lento amabandla namhlanje onakeleyo ashoda kwi-teaching yezwi. And uma umuntu engayitholanga i-teaching esindiswa, nevangeli lakhe soziye ndawo. Labo abanamhlanje bathetha ngomoya, not nge-character. Because isimilo sivezwa ngabefundisi.
ubukho babefundisa emabandleni yintsho ipurpose kaThixo ngomfundisi ukulungisa lo muntu ozelweyo. Amen. Jesus. Lungiswa luzelwe. Thank you, Jesus. Amen. Na uthi ke uYesu nina selihlambulukile ngenxa yelizwi. Walahla izinto ngenxa yokungenwa lizwi. Alibonge igama lenkosi. Nangoku xa sendishumayele eGauteng kuvela abanye abantu ngoba xa ndihlala nonkosikazi ndahlala iphandle umuntu ejonga inkonzo yalapha ekhaya ifundisa ubumama uyathwala. Ndibe sendisithi nkosikazi nali ilizwi endilifumeleyo lithi ilizwi inhloko yendoda nguKristu. Libe selisithi inhloko yomfazi indoda. Lithi eli lizwi nawuphi na umuntu oyindoda ethandaza ethwele uhlaza inhloko yakhe enguKristu. Nawuphi umuntu wesifazane ongathwalanga xa ithandaza akahlazi Kristu, uhlaza indoda yakhe, udelela indoda yakhe. Ndathi yabona ke mfazi andiyi indoda emathileyo. Indoda emathileyo Yesu. Andiyi indoda engasose uhambe ngenhloko ukuze undibonisele ihlabathi undidele kangakanani. Litsho njalo iBhayibheli. Kuthe xa efumana imfundiso ngabanye omama kwakule nkonzo inyithi makuthwale abehlulwa lizwi bona mayeke iqhiya ngenxa yokufundiswa lingekho ilizwi. Oh Yesu. Bona bayeke ibhlukwe ngenxa yokuthiwa masiyekwe lingekho ilizwi. Bayeka amacici ngenxa yokuxelelwa kodwa kuthethwa kulo muntu ungekho nto. Yonke into yenziswa kuba ibingumthetho ecawe babuyela kuzo abantu ezo zinto. Yathi mna ndiyindoda yasemapondweni. Ndoda yasemapondweni. Awunohamba ngenhloko. Lithi ilizwi. Dlula ngokwi-teaching yecawe sithetha ngezwi. Lithi umfazi ongathwalanga udelela indoda yakhe. Andimazi ke umuntu odelela indoda yakhe ethe uThixo makayithobele uba izulu nalona. Odelela indoda yakhe. Noma ungathi sivumelene nomyeni nami izwa likuvumelanga. Yes. Ya istandard asikho ndedeni sisezwini. Amen. Ayondoda efuneka ivumile lizwi. Xa sawusindisiwe awuhambi ngendoda ibithini uhamba ngezwi. Lithini. Awuphili ngoba sivumelene kulomthetho uma masiphile kanje sinxibe ngohlobo yakuthanda ungena edolophini ufake itight. Lithini izwi. Awungumama obanga igama lenkosi. Yesu. Asikho kustandard sendoda sekwistandard sezwi. Thank you, Jesus. Ivumele nithethe noThixo, nithethe nani bantu bakaThixo, nithethe nani andinijoyinisa icawe ndinithethela egameni lenkosi uYesu. Ithi iBhayibhile ukuba nithe nahlambuluka nina, nothi wonke umuntu ohlala kuYesu, nothi wonke umuntu ophethe imike mfokadeketha uhleli kuYesu. Amen. Ithi iBhayibhile nina esenihlambulukile ngenxa yelizwi. Awubazamam ngenxa yelizwi. Nilahla izinto ngenxa yelizwi. Nitshintsha izimilo zenu nitshintshwa lizwi. Abantu abatshintshwa nguYesu. Abatshintshwa isizini. Abana sizini bahayi kule sizini basimbone lo hlobo. Abantu abangenwe lizwi.
ufunde tekete nthandaza. Ngimdala uhlulile ko okuhle womena mthwesi womina engumthokozisi liyahlambulula lithi kungasahlanzulu kwecaweni yakho kodwa uphile ngenhlambuluko. Jesus. Lithi inhlambuluko ingasathethwa esicaweni kodwa uyenze wena. Yes. Ngoba uphila nezwi. Wazalwa lizwi. Awuzange uzalwe inkonzo, wazalwa lizwi. Thank you, Jesus. Alibonge igama lenkosi. Thank you, Jesus. Akukhonzeki usemanyaleni. Akukhonzeki usosonweni. Akukhonzeki ungahlanzekanga. Uthi wahlabelelayo dingenwe emoyeni wami. Lilizwi lakho. Sandilambela wena. Likwenza uncanwe. Likwenza umketu ezweni. Hallelujah. Amen. Likwenza uhambe ezweni. Izwi athi uYesu ninake esenihlanjululwe lilo. Liyamhlambulula umuntu madoda. Izwi likaJehova liyamhlambulula. Alibonke igama lenkosi. Thank you, Jesus. Sasizwa liloke. Sasizwa lizwi likaThixo. Safumana ichance yokufika kukho abefundisi esikonzweni. Abefundisi bafundisa. Bafundisi. Singalamanene madoda sakhiwa ngamadoda ayesincamile ukufundisa. Ngoba zine izinto ezenziwa inkokheli phakathi emandleni. Yokuqala ufuneka inyothule. Yesibini ufuneka idilise. Yesithathu ufuneka ichabalalise. Ibe sengatyala ke ngoku. Ayityali inganyothulanga. Na abafundisi banamhlanje abakwazi ukunyothula because bazawuxabana nabantu kuphuku kwishumi because ipurpose yabefundisi banamhlanje it to run benza lento okuthiwa yi-business. They don't care ukufa kwabantu. Yesu. Now bekwazi ke ngokususa izinto ebantwini. Jesus. Abantu aba badinga umfundisi esusa izinto abatholwe nguYesu benazo. Amen. Laba abahlangulwayo befundiswa indlela yokuhlala enkosini, indlela yokuphila ukuze ingahlazekile into uyifumeneyo. Kudingeka utitsha leme phambi kwabantu efundisa ngezwi, ethethe ebantwini bezwi abahlanjululweyo. Oh, Yesu. Thank you, Jesus. Konke ngobekho abefundisi. Oh, qabebo. Kukho amaginza aphethe iBhayibheli. Amaphara. Bekho kwabantu bengqondo, kwabantu abezele for ukwenza imali ngenkonzo. Na usethweni ke ngokwena awungazalwanga. Uyabona xa ungatholwanga lizwi kuzawudlalwa ngawe. Ufuneka uzalwe. Umasele ukuhlabela izwi hlambulula ukuze uthole indawo yokuhlala kuYesu. Kukhona indawo yokuhlala kuYesu. Yesu. Nje akuhlali noma ngubani. Akuyi ngoba ungumfundisi, akuyi ngoba ungumpostile, akuyi ngoba ungumprofeti. Kuya ngokuba lithetha lifika la kuhlambulula na. Amen. Ukuhlala kuYesu ayothayiki. Hayi. Ukuhlala kuYesu ayiyona minyaka bendiyibala yokuthi ndathola uJesu ngo-1971. Kuya ngokuthi ndiyaphila na, lisasebenza na, lisandoyisa na, lisandehlula na ilizwi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
uthi kuye sinanze indawo ngakumo nanze indawo ngakumo uhlala kimi ihlale uyena umsebenzi na khozinikela kuye aphathwe nguye uyamnqobela nesithanyana yabona kasasawuthi nxa ube nenhlahla lokuba likuthane lisiveze izono zakho lisibonise ukweduka kwakho ubone ubuze bakho ube sewuya kuye uthi Nkosi ndize lindibhaqe linjalo lento liyibonileyo libone mina ngqo utsho njengendoda onguPetro eyade emveni kobona umagaliso wenhlanzi yaba nethamsanqa yokubona izono zayo yathi le ndoda umkaYesu indoda eyinqambi wathi uYesu sondela ngoba bonke abazivumayo ewe bonke abavuma ububi babo bayasondezwa nina sondela esenihlambulukile ngenxa yelizwi hlala nikuhle nami ngihlale kuhle yabona ke ngoku uyasinda kule nto yokuhlala kumposti nomprofeti yasinda ngoba xa ungahlambulukanga uwele esitulweni somprofeti wakho wela kuso usingathwa ngumposti ngenye imini aba ndathi umthanda nobunamanyala umfavor nobechithe wakho umzi umfavor uthi utata ndingakuye utsho kuyihlo engasenathixo uthi ndingakuye ndimthanda utata unomoya kaThixo akekho umuntu wadivorce umfazi osebenza ngomoya ingcwele akekho wonke umuntu walahla umfazi akasebenzi ngomoya ingcwele ipower yezinto azenzayo ayiveli kuHoly Spirit Jesus ndifuna uyazi isource yamandla noba uyaprofeta uprofeta ngomoya ongenguwe ovela kuThixo amen umoya kaThixo xa uzokwenza into kaThixo andikwazi ukuzoshumayela lapha ndixabene nomkamntu ayenzeke kaThixo ndixabene nomkamntu ayenzeke tu ekaThixo ayenzeke tu ayenzeke ekaThixo uxatyiwenwe ayenzeke fana secaweni kapha zambe silwa akho Thixo apha abantu abazambe silwa ecaweni besilwa akho Thixo ningabona ukona uThixo akho Thixo phakathi kwaba bantu ampo kuThixo kuliwa kuthi manje masiye ezulwini nje kusafika silwe pha akuliwa ithani izandla zenu kuliwa so icawe wansilwe baqamba nebotha abazalwa nguve kuthiwa kuyaliwa ecaweni kubanga isikhundla ecaweni bokwazi uba this church is not under the God cover iphansi kwedemoni lobumnyama ndingumyebhere wamayebhere ndiyamoyika onzo lento iyo wenziwa lilizwi namhlanje kunzima ukufundiswa kwabantu kwa abazaleki bazalwa sebehamba anti bazalwa sebengabapostile gcwele abapostile kakhulu emhlabeni bapostile abancinci bapostile abasindiswa bana 3 years besindisiwe sebengabapostile bangoba befundisi bezwi banazwi abazange bakhonza abakhuliswanga ndawo bavela sebekhulile bagcwele umhlaba wonke belinganisa bethetha ngomoya ongazange bafikele moya oyingcwele wehla kuba kuhlanjulukiwe akekho umuntu afuneka simlande
sithi njema songumprofeti nje uvelaphi ukhuliswa ngubani uvele ngobani ukufundelephi ukuhamba noThixo ngoba akekho ozalwa segijima yolento sinamabandla namhlanje agcwele amanzi agcwele ioil agcwele izithombe zabantu ngoba abakhange baqeqeshwe beqaqeselwe ezwini amen uthi izwi liyala nomfanekiso izwi lifuna isithombe samuntu makukhonzwa endlini kaNkulunkulu akekho ofuneka eme njengefoto uJesu ngaphakathi ebantwini osunyayela ngene ngaphakathi ahlambulula umuntu akekho ofuneka simbone phambi kwebandla lezi zinto zivezwa kukuzalwa kwabantu bengasekho abafundisayo. But I'm here to remind you ukuthi uJesu saphila ongena ngaphakathi entombazaneni ilahla umhlaliswano uJesu senamandla wakhulula abantu izono zabo. Jesus sonikhumbuza ukuthi alikafi ivangeli lamandla alikafi ivangeli likaYesu eliqolela abantu izono zalo alikaphela ivangeli esalivayo. Haleluya shintsha izimilo zabantu ivangeli nine selihlambulukile. Haleluya nine selihlanjululwe. Alikaphela alisoze laphela alisoze amakuvangeli asazawuwa onke lilodwa ivangeli eliyoma elikasembe lizaphela elikalukhanyana lizophela elikanonqunga lizophela kodwa likaJesu liyoma limile. Haleluya ivangeli likaJesu ivangeli likaJesu elabaprofeti lizophela elabapostoli basemthatha lizophela kodwa likaJesu elibonakala ngenhlanzeko elikaJesu elibonakala ngesimilo elikaJesu elikhulula abantu abahlene sono lilolodwa Jesus eliyama kuzimbe phakade ivangeli lephelele loqobo. Bathi bahlabelele abantu bakhona bathi ndandinezona zahlanjwa zasala igoqodo bathi balivangeli bathi sasinezono zahlanjwa zasala igoqodo yahlanda ingenazo akekho ofumenela ivangeli owehlulwa sisono. The gospel of Jesus Christ. Jesus not elikabhengu not elikachiliza not elikalukhanyana dithetha the gospel of Jesus Christ not elikangithi ivangeli likaYesu ivangeli likaYesu ivangeli likaYesu linamandla. Uthi-ke uYesu ninake enithena lifa elivangeli lahlambuluka hlala napha kum nansi indawo kum nina nithetha nilifa lalihlambulula nansi indawo ngakum. Hey akuhlali noma ngubani kuYesu kodwa uYesu unayo indawo yakho. Unayo indawo yakho. Hey uYesu unayo indawo yomuntu madoda. uYesu unendawo yomfelokazi. uYesu unendawo yomuntu olahlwa indoda yamdivorce yathatha omnye uhambe ekhaya ikhona indawo yakho. Madoda uYesu unendawo yeprostitute ayithe yahlatywa lizwi yazihlambulula. uJesu unendawo chapter number 26 verse number 16 khawuleza izenzo sithandaze ngayo. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you. Oh thank you Jesus.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yimfumeno Jesu ensukwini zokugcina kizohamba hamba naye zolo namhlana phakade. ake sithi izandla sesiyathandaza ya uzophila mntanami amandla kaNkulunkulu akhona ukuze aphilise nezifo namhlanje. Yezwa ukuthi abantu abaliva izwi, there is something ezokwenzeka engqondweni yakho just today. Sondela phansi ntombazane, suka pha kwikhamera, beke pha yapha ekuhlabeleleni. Ake sithi izandla zethu linamandla igazi lemfana linamandla oh igazi lemfana lisusa enithena hlatshululwa lizwi nahlambuluka lizwi engamgodisi lo mntwana manje funeka athandazele eliphansi amandla kaNkulunkulu akhona engamoya kagoli tu uzophuma imimoya kuye yegama likaYesu. Amandla kaNkulunkulu akhona yegama lenkosi. Ya asumkhalimele nje ubeke isandla futhi ubeke phansi yegama lenkosi. Amandla kaNkulunkulu akhona. Nina esenhlanjululwe lizwi. Thank you Jesus. Awuthinti awungomuntu wefashion. Omana benji uhlala into eyodwa. Wathinta phambi kwakho, wathintanisa phambi kwakho, benze izinto phambi kwakho, uhlala umile ngoba awufikanga kule cawe wadzikwa yiyo, udzikwa lizwi. Oh, the power of the healing, the power of deliverance. Uma likuhlabile liyakwenza uhlambuluke. Bathi abantu wathini nulosibani, kwenzekani kubani, wafikela lizwi siyatshintsha icawe ebesikade zistrongo siba wiki namhlanje kodwa izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Bonke abafunyanwa lilo bahlala behlambulukile, behlala behlambulukile. Siyathandaza nani ko yebona nje mulithole nje ngalibazisa uhlambuluka. Spirit of the Lord. Verse number 17. Khawuleza. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola ngesangisekele impela ezulwini khona ngibonge wangethula umthwalo wangisiya nethulo. Khawuleza tekete, khawuleza. Sathi ke sisemileto uPawulos wathumele eFese ukuba abadala bebandla baye kuye. Chapter number 26 verse number 17. Verse number 17. Dikuhlangule ngizokwethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola angisekele impela uthi ke ndikuhlangule hlangule. Yesu ka efika kuwe uyakuhlangula emandleni
eso. So that uthi wakuhlangulwe esonweni ube namandla phezu kwabathakathi. Ayikho isalvation ethi sawusindisiwe untantazele oyika abathakathi oyikuthakathi uYesu njengaphakathi. Ne kasethe wangena uYesu ukugcwalisa ngeconfidence uvela udelele. Akekho umuntu osindisiwe othi ngokwasindisiweyo amane soyika bangaloyeka bangamfakela imithi njengebephangela nje unexhala lokuthakathwa. No, uma like langena lakuhlambulula likwenza ugcwale ubuthiko bukathixo apha kuwe. Awuphili uthi ngokukhonzayo uma lilumkela uba Nkosi lingahlali kwesitulo intoni imhlophe namadoda. Sihlangulwe awuthakatheki wansophume esonweni awusigadi awuzelusi weluswa lizulu. Kukho into efika apha kuwe awuxolela izono yafikela impilo yami ngiphila nomalume amayisangoma yafika lento kum yathi wena unamandla ngaphezu kwalamandla nawo. Udila nemimoya umoya ongena apha kuwe uyisintwaso uyisimimoya yasekhaya. Jesus. Ndikuhlangule ngoba isono sisasenza soyiswe ngabathakathi. Jesus. Isono sisasenza lihlala amadimoni kodwa uYesu akadili namadimoni awakhiphe nje uhlangula wena kule nto ikwenza uqhathazwe ngamadimoni kwenza iqhaphazwe ngamadimoni. uYesu uhlangula kuloo nto khawuleza nthandaza. Uhlangula kumaSirayeli nasezinhlangeni ndikuthuma kwakuso. Hamba ukuba uvule amehlo aso usiguqule ziphume bumnyameni zize kukhanye ziphume gunyeni likaSathana size kuThixo ukuze zithi ngenxa yokuzinikela kuYesu zikolelwe izono zazo ngoba izono zikolelwa zakuba abantu bezinikele kuYesu futhi sizuze indawo phakathi kwabantu bakaThixo sakuba sizinikele kuYesu sihlangule kunye lobumnyama siyaxolela izono siyahlambuluka. Masibeke inyawo sithandaze. Tathe la mntana imzisa apha sizomthandazela. Sivala amehlo wethu. Sivala amehlo Jesus. Makathathe ngabashumayeli aba. Zana mntwana. Siphakamise izandla zethu phezulu. Holy Spirit, Holy Spirit. Moya oyingcwele yehla phezu kwami. Ewe Thumi sivala amehlo ethu phambi kweNkosi uYesu. Bantu basesiphunza, bantu basemthatha, uYesu uyamemeza kubantu athethe kubizwi uthi nina esenihlambulukile ngenxa yelizwi
endiliphethileyo kuni. Hlalani kum. Hlalani kuYesu. Kuyahlalwa kuYesu. Kuyaphilwa kuYesu. Kukho inkululeko kuYesu. Kukho indawo kuYesu. uYesu wathi simemo. Nina senihlambulukile. Nina senivumile. Nina noyisiweyo. Umlomo uthandaze. Uramanda labaka santa. Ipapa santa laboko. Italibaka santa. Yebo. Kurimaka. Ripapa santa labaka. Riadelibaka sita. Riaba santa. In the name of Jesus. Oh yeah. In the name of Jesus. Yes. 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 Spirit of the devil out. In the mighty name of Jesus. Moyo ndolile mpuma kuye. Yekama lenkosi Jesu wase Nazareta. Naba bantu bakathixo. Yes. Umlilo namandla. Umlilo othulayo. Umlilo shayo. Umlilo unyothula moya. Shantalaba. Ushamaya nabakasanta. Yes, yes, yes. Uyahlaleka kuYesu. Kunezimanga. Uyaphilwa kuYesu. Kunenkululeko kuYesu. Ushayana bakasanta. Itali bakasanta. Imayama seta labaka. Iribe libe kesita labaka. Urima kasanta. Atala bakasiata labaka. Ushamayana. Ipapa sata labaka. Horibaka santa labaka. Ipalibaka santa. Rimaka seta labaka. Fire of the living God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oramanda labaka. Sifala mekwetu sonke. Attendance, fala mekwetu sonke. Yes. Hallelujah. Fala mekwako sesi atandaza. Nainda kuYesu. Hallelujah. Nainda kuYesu. Nansi indawo kuYesu. Bonke abanhliziyo zabo zibagwebayo esithi benzi kakuhle. Bamele kuhlambuluka. Bonke abantu abazifilisayo babona bangaboni. Abaziveli kakuhle. Abenzanga kakuhle phambi koThixo. Bakhona lapha etendeni abantu abathi inkosi ndifuna ukuhlambulula. Inkosi ndingcolise, inkosi ndihlambulule. Andingcolanga, ndingcolile. Miyeke lo mntwana ahlale kanje. Bamphazamisa miyeke ahlale phansi. Vala amehlo akho sesiyathandaza. Uyaziva into impilo yakho lingcolile. Awuphili ngendlela efanele uphila ngayo. Lingakuhlambulula ilizwi likaThixo namhlanje. Cela uthandaza nawe vala amehlo akho. Noma ngabe ungumzalwane sawulivile ilizwi kodwa awubazihlambulula. Unezinto ezingahlambulukanga ngapha kuwe. Ufuna ukulungisa uThixo kuncede. Ungeke nivumelane naye namhlanje. Usuke esitulweni sakho usaba ngaphambili. Thandaza kunye nabonke abantu abathi yafuna ukuhlala kuye. Yafuna ukuhlala kuye. Sikhona into ezinigwemayo ezinivalela abantu kahlala kuye. Just come forward. Just come forward. Faka misisanda zakho phezulu. Uthixo kamgweba umuntu lingekapheli ixesha. Sonke abantwini sosifanisa nabantu. Sosifanisa nabantu. Just come forward. Yafuna ukuhlala. Yafuna ukuhlala. Yafuna ukuhlala kuYesu. Yayifuna le ndawo ikuYesu. Sikhona izinto ezindenza ndingahlali kakuhle. Sonke abantwini just come forward. Sonke abantu bayeka abantu abasukwenzela nto. Bayeka abantu abasukwenzela nto.
ayeke tu abantu ulungisa udaba lwakhe noThixo. Phakamisa izandla zakho vala amehlo akho, ungaphumi ngala mnyango. Inhliziyo yakhe ikugweba ithi lungisana noThixo wakho, lungisana noThixo wakho. Ayeke abantu abazukwenzela nto, bayabhubha abantu, babhubha bekude noThixo, abanayo le nto kufikeleyo. Baleka, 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 baleka mnteka baba, sivulele wena, silinde wena. Just come forward, lula izandla zakho phezulu yasefikile, uqalise uvule umlomo uthandaze, uziqale kuThixo uthi Nkosi ndingumoni, Nkosi ndihlambulule, Nkosi ndifuna ukuhlala kuwe, Nkosi ndiyakufuna ukuhlala, ndiyakufuna ukuhlala kuwe. Thandaza, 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 thandaza. Yebo, vula umlomo kuThixo, ziqale kuJehova ophilayo. Ngegama leNkosi uYesu, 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 ngegama leNkosi uYesu. Vala amehlo akho, thandaza, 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 thandaza. Osafulani uzothandaza, osafulani uzothandaza. Uriba kasantala waka. Siyathanda. Siyatandaza, siyatandaza, siyabulala, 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 siyabulala. Siyabulala, siyabulala, siyabulala. Sibonke lakho elisihlambululayo, sibonke lakho elisihlambululayo, sibonke lakho. Rekapashata, rekapashata kapa. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. We thank you. We thank you. Sibulala ubizelo butweleni, sibulala ubizelwa enkasibulweni, sibulala ukubizelwa endaweni yokuma. Siyabonga, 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 siyabonga. Oh, we thank you, Master. We thank you, Master. Sibonga ivuselelo, sibonga revival, sibonga ukuxelelwa, sibonga ukusondezwa. Baba wethu onamandla, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you. Egameni likaJesu siyabulela. Baba wethu onamandla, qhubeka Nkosi usilungisa, qhubeka Nkosi uthetha nathi. Baba wethu onamandla, usisa isicaka sakho othethe ngaso kule ndawo. Baba wethu onamandla, Thixo wethu ophilayo, nasenhliziyweni zabantu ufake inhliziyo yenyama, uyisuse inhliziyo elitshe. Baba wethu onamandla, siyabulela kakhulu Jesu. Cela siphakame sibeke nyathelo izandla, sike sithandaze sibonke sonke entendeni. Ngegama likaJesu cela sithandaze, sike sibulele kuThixo othethe nathi ngohlobulula izandla zakho. Siyabulela, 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 siyabulela. Sibonke inceba, sibonke ubabalo, sibonke uthando. Thina
God. We thank you, Jesus. We thank you. Egameni lenkosi. We thank you. We thank you. Sisakulindile. Ubeke uthethe ngolhlobo. Sisakulindile. Ubeka. Sisakulindile. Ukhulume nathi ngolhlobo. Sisakulindile. Sisakulindile. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Isikhathi sokubhida ibe kanti usathetha ngolhlobo. Thank you. Isikhathi sokuphela ube kanti usasingqala ngolhlobo. We thank you, Jesus. Egameni lenkosi. Thank you, Jesus. Siyabulela kakhulu bangcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba bakhona abantu